Болҕойуҥ! Аҕа дойду Улуу сэриитин тыыл үлэ ветераннара, нэһилиэкпит олохтоохторо! Эһигини Өрөгөйдөөх Кыайыы үбүлүөйдээх сылын көрсө, өрөспүүбүлүкэтээҕи көһө сылдьар Кыайыы знамятын Төхтүр нэһилиэгин сиригэр көрсөр бэлиэ түгэнинэн итиитик-истиҥник эҕэрдэлиибит! Иккис степеннээх Кутузов орденнаах 105 Идритскай стрелковай дивизия штурмовой былааҕа 1945 сыл ыам ыйын биир күнүгэр Берлин куоракка Советскай Армия фашистскай Германияны кыайбыт туоһута буолан Рейхстаг үрдүгэр анньыллыбыта. Государственнай Дума үһүс ааҕыытын ааһан Федерация Сэбиэтинэн бигэргэнэн 2007 сыл ыам ыйын сэттэ күнүгэр Российскай Федерация Президена Владимир Владимирович Путин илии баттааһыннаах Кыайыы знамятын туһунан сокуон тахсыбыта. Билигин эҕэрдэ тыл барар Төхтүр нэһилиэгэ муниципальнай тэриллии баһылыгар Кэскил Ньургунович Ивановка. Тобуллаах нэһилиэкпит дьоно-сэргэтэ бу биһиэхэ бүгүн Кыайыы знамята нэһилиэкпитигэр кэллэ. Бу курдук Кыайыыны уһансыбыт дьоммутугар суолта уураммыт бу знамяны биһи нэһилиэкпитинэн кэлэн ааһарыгар биһиэхэ аҕалбыт Тиит Арыы нэһилиэгин баһылыгар Григорий Дмитриевич Лукиҥҥа махталбытын биллэрэбит. Уонна то биһиэхэ нэһилиэкпитигэр кыайыыны уһансыбыт дьоммут-сэргэбит элбэхтэр. Эргиллэн кэлэн манна үлэлээн-хамсаан эмиэ бэйэлэрэ бу нэһилиэкпит сайдыытыгар кылаат киллэрбиттэрэ диэн биһиги сүгүрүйэбит уонна махтанабыт. Уонна бу кэлэр кэнчээри ыччаттарбыт өрүү даҕаны маннык кыайыы албан аатын уһансыбыт дьоммутун аатын үйэтитиэххэйиҥ, бары чөл доруобай буолуоххайыҥ, тыыл бэтэрээннэрбитигэр эмиэ болҕомто уураммыт кинилэри көрө-харайа сылдьыаххайыҥ. Онон бу барыгытыгар бу улахан кыайыы бырааһынньыга чугаһаан эрэринэн итини истиҥник эҕэрдэлиибин. Махтал буоллун. Эҕэрдэ тыл барар нэһилиэк Төхтүр нэһилиэгин ветераннарын советын председателигэр Матрена Васильевна Ефремова. Улуу Кыайыы 75 сылын көрсө бу Кыайыы знамята бүгүн Төхтүр нэһилиэгэр кэлбититтэн биһи сүрдээҕин үөрэн тураммыт 75 сыллаах сылга эйэлээх олоххо олорбут олорбуппутуттан сүрдээҕин үөрэбит уонна аҕам саастаах дьоммутугар сүгүрүйэбит. Өрүү биһиэхэ ыраас халлаан, ыраас халлаан, ыраас салгын баар буолуохтун уонна биһи кэнчээри ыччаттарбыт бу 75 сылы эмиэ дьиэҕэ да олордоллор ветераннарбыт, аҕам саастаахтарбыт бары сэргии үөрэ көрсөллөр. Биһи нэһилиэктэн биһи нэһилиэкпитигэр түөрт нэһилиэк холбоһон Маалтааны, Кыһыл Сулус, Хапсык, Төктүк сириттэн бу Аҕа дойду сэриитигэр барыта 91 киһи сэриигэ барбыта. Ол онтон бу уоттаах сэрииттэн баара-суоҕа 35 киһи ордон кэлбитэ түөрт нэһилиэктэн. Бу ордон кэлбит дьоннор дьоллоох олоҕу тутуһаннар, тутаннар, сиэрдээх олоҕу кэскиллээннэр биһи нэһилиэкпит инники сайдыытыгар элбэхтик үлэлээн-хамсаан ааспыттара. Кинилэр сырдык ааттарын биһи үйэтитэн сылын аайы эмиэ бу ветераннарбытыгар Кыайыы тылын көрсө араас тэрээһиннээх үлэлэри ыытабыт. Онон бу Кыайыы знамята манан тохтоон хаалбакка, инникитин өссө кэскилин кэҥэтэн, сылын аайы биир айымньы турдун уонна хаһан да сэрии буолбатын, өрүү ыраас халлаан баар буолун. Бүгүн Кыайыы көтөллөөх Кыһыл Знамяны күөрэччи көтөҕөн аҕалла Лукин Григорий Дмитриевич, Тиит Арыы нэһилиэгэ муниципальнай тэриллии баһылыга. Төхтүр нэһилиэгиттэн эстафетаны тутар муниципальнай тэриллии баһылыга Кэскил Ньургунович Иванов.